Góðan dag, þá hefst 45. fundur í bæjarstjórn Árborgar, haldi hér í Grænumörk 5 á Selfossi þann 2. október klukkan 16. Mættir eru til fundarins sá sem hér stendur Kjartan Björnsson, forseti bæjarstjórnar, Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista, Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, Sveinn Ægir Birgisson, bæjarfulltrúi D-lista, Brynhildur Jónsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, Helga Lind Pálsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, Arna Ýr Gunnarsdóttir, bæjarfulltrúi S-lista, Sigurjón Vítalín Guðmundsson, bæjarfulltrúi S-lista, Arnar Freyr Ólafsson, bæjarfulltrúi B-lista, Guðrún Rakel Svandísadóttir, varabæjarfulltrúi B-lista og Axel Sigurðsson, varabæjarfulltrúi A-lista. Fyrst vil ég spyrja, einhverjar athugasemdir við boðun fundarins eða fundarboðið í heild sinni? Ef svo ekki, þá lítum við á það sem samþykkt og göngum til dagskrár. Það fyrsta mál á dagskrá fundarins. Grundarhverfi Selfossi, Furugrund 24B, breyting og lagfæring og deiliskipulagi íbúðabyggðar. Tillagan frá 34. fundi skipulagsnefndar frá 25. september, liður 1, Grundarhverfi Selfossi, Furugrund 24B, breyting og lagfæring og deiliskipulagi íbúðabyggðar, lögðu fram tillaga að breyttu og lagfæru deiliskipulagi fyrir Grundarhverfið á Selfossi. Tillagan var samþykkt í bæjarráði Árborgar 11. júlí 2024. Tillagan var auglýst í lögbirtingablaði og dagskránu frá 17.7.2024 til 29.8.2024, auk þess að vera aðgengileg á heimasíðu sveitarfélagsins Árborgar og skipulagsgátt. Ein athugasemd barst þar sem kemur fram að við frágang lóða í hverfinu kringum aldamóti síðustu hafi lóðarhöfu verið gefið kostur á að sjá umrætt viðbótarland, enda væri þar lagnabelti. Bæjarfélagið hafi lagt fram þökur en íbúar séð slátt. Þá minnst á að mön sem framan við viðbótarstæði hefði átt að vera í umsjón sveitarfélagsins, sem hefði lofað slætti einu sinni til 2 sinnum á hverju sumri. Þá minnst á kvaðir vegna lagna og sett fram svo ósk að allar kvaðir vegna lagna verði felldar út. Skipulagsnefnd þakkar fyrir ábendingarnar frá aðilum í Grundarhverfi. Ekki liggja fyrir neinir undirritaði samningar viðbótarland. Skipulagsnefnd getur ekki fallist á að felld verði út ákvæði vegna kvaða lagnir á svæðinu. Veitufyrirtæki verða að hafa óheftan aðgang að sínum veitumannvirkjum. Skipulagsnefnd samþykkir tillöguna fyrir sitt leyti og mælist til við bæjarstjórn Árborgar að hún samþykkir tillöguna í samræmi við 43. grein skipulagslaga og feli í framhaldinu skipulagsfulltrúa að senda skipulagsstofnun tillöguna til afgreiðslu í samræmi við 42. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Og það hér fylgiskjöl með. En ég opna fyrir mælendaskrá ef einhver hafa áhuga að tjá sig þetta fyrsta mál á dagskrá. Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista, beðum orðið. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir tilnefnendur. Já, það var farið í rauninni, upprunalega var lagt á stað í þessa vegferð vegna mögulegra þéttingar út frá þeirri skýrslu sem var gerð þetta með þarna möguleika á lóðinni 24A, það reyndar A, það kemur fram í einhverjum sem B, en þið sjáu það þarna á í rauninni uppdrættinum að 24 hún verður A, vegna það þarna parús sem 22 og 24 og svo þá lóðinu hliðin á 24A. En var þegar var fyrir að skoða þá var deiliskipulagið í rauninni sem var í gildi inni ekki samræmi við bara hvernig hefur verið byggt upp hverfið, þannig að farið í að heildar skoða hverfið og þarna teiknaði upp eins og það og þá koma þessari lóð staðfest inn. Úr því kemur líka þegar við samþykktum reglur fyrir árinu gagnvart því að íbúar getur tekið svona viðbótarland sem viðauka við lóðalegu samning eða kaups eftir hvað við á, eins og kemur fram í reglunum, að þá þessi svona, við getum kallað þetta ræma meðfram langholtinu sem býður upp á þá. Það þá ekki verið að skylda íbúana til þess að taka við þessu, þetta býður upp á það í rauninni að þeir geti tekið þetta svona, kallað í fóstur eða samræmi við þær reglur og en kvöðum lagna leiðir verður náttúrulega alltaf að halda og það kemur náttúrulega fram í því líka. Þannig að svona aðeins til nánari útskýringar, en að öðru leyti bara
flott að vera komið með heildarskipulag fyrir hverfið eins og það er í rauninni og möguleiki þarna á lóð sem hægt er að setja í útboð og bara lagt til að þetta verði samþykkt. Takk hérlega. Takk fyrir þetta Bragi Bjarnason. Það eru fleiri sem vilja tjá sig þetta fyrsta mál á dagskránni. Ef svo ekki þá göngum við til atkvæða þeir sem eru því samþykk vinsamlegast gefið merki. Það samþykkt samhljóða. Þá það annað mál á dagskrá fundarins Árbakki deiliskipulagsbreyting. Tillaga frá 34. fundi skipulagsnefndar frá 25. september síðastliðinn liður 2. Árbakki deiliskipulagsbreyting. Lögð fram breyting á deiliskipulagi Árbakka í landi Laugardæla og Selfossi. Breytingin snýr eingöngu að skilmálu sem felur í sér tilfærslu á íbúðarheimildum fyrir lóðirnar Þórisvað 10 og Ásavað 20 til 30. Íbúðum við Þórisvað 10 fjölgar úr 50 í 60 og íbúðum við Ásavað 20 til 30 fækkar úr 125 í 115. Skipulagsnefnd telur að óverulega breyting á deiliskipulagi sé að ræða þar sem einungis verið að færa til byggingamagn innan svæðis, sem mun ekki hafa áhrif á heildar byggingamagn skipulags og mun nýtingarhlutfall haldast óbreytt. Aðrir skilmála gildandi deiliskipulags breytast ekki. Skipulagsnefnd samþykki fyrir sitt leyti óverulega breyting á deiliskipulaginu og mælist til við bæjarstjórn Árborgar að samþykki deiliskipulagsbreytinguna í samræmi við aðra málsgrein 43. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Ég opna fyrir mælendaskrá, þá sem vilja tjá sig þetta mál nr. 2 á dagskránni. Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista, beðum orðið. Já, bara rétt, forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilnefnendur þegar fylgja eftir. Þannig er í rauninni, eins og kemur fram í inngangnum, tilfærslur innan byggingamagns á svæðinu, þannig og svona til samræmis við í rauninni önnur svæði sem slíkt hefur verið gert. Þannig að þetta fellur ekki í rauninni undir byggingarréttargjald, þetta er undir í rauninni samþykktu deiliskipulagi sem nú þegar er og er bara í rauninni tilfærsla á milli lóða, þannig að það komi fram. Takk fyrir. Takk fyrir Bragi, eru fleiri sem vilja tjá sig. Arnar Freyr Ólafsson, bæjarfulltrúi B-lista, beðum orðið. Já, virðulegur forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Það er gott að það kom fram að það standi ekki til að rukka byggingagjald af þessum breytingum. Það er einmitt spurningin sem ég var komið með en það var rauninni komið fram. Það er þarna lítilega nefnt flóðavarnir sem að kemur til álita að búa til eða reisa, og það er svona sagt í samkomulagi ef það er rétt að það komi til með að verða leyst síðar, og ég ætla að spyrja út í það, hvað verður það á höndum bæjarins eða er það verktaki sem að kemur til með að reisa það? Takk. Takk fyrir Arnar Freyr, og eru fleiri. Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista, beðum orðið. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilnefnendur. Já, það er náttúrulega verið að skoða í rauninni líka náttúrulega bara hvaða áhrif áhrifin frá nýja veginum hefur á þetta, en allt sem kemur til innan deiliskipulags hjá viðkomandi framkvæmdaraðila, það sér hann sjálfur nema umfram það sem annað samið hjá sveitarfélagi. Sveitarfélagi sérum í rauninni fráveitu skurð til þess að sem er bara samkvæmt skyldu sem liggur meðfram að nýja þjóðveginu, og í rauninni göngustíg meðfram Árbakkanum, meðfram Hölfursáni í rauninni, átt að nýju brúnni, en að öðru leyti allar framkvæmdir sem standa innan svæðisins eru bara hjá framkvæmdaraðilanum sjálf. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Bragi. Það var Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, beðum orðið. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Ég ger svo sem ekki athugasemd við þetta, aðra en þá mig langar að spyrja hvort að þetta sé búið að kynna þetta fyrir nærliggjandi byggð sem er þá sjúkrahúsið, af því þarna er verið að auka nær þeirri byggð,
Og svo langar mig líka að spyrja aftur út í þennan fráveituskurð. Er það venjan, er það sem er almennt gert í þessum hverfum að hérna sveitarfélagið beri kostnað af því? Takk. Takk fyrir þetta, Fjóla, Steindóra. Sveinn Ægir Birgisson, bæjarfulltrúi D-lista, beðum orðið. Forseti, bæjarfulltrúar, tilheyrendur, þessi skurður er sem sagt ekki tengt kannski hverfinu sjálfur, þetta er líka tengt sem sagt öðrum lóðum sem eru þarna kringum sem sveitarfélagið á. Þetta hefur áhrif að mér minnir, ég ætla ekki alveg að þó fulla, að dæmi sem Lassenstrætið og það að við komum sem sagt vatni, grænflóðar, blágrænum yfir falslausnum frá þeim lóðum frá okkur, því vatni, að þessi skurður er svona samtengdur því. Takk. Takk fyrir þetta, Sveinn Ægir. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Við erum að ræða annað málið á dagskránni, Árbakki, deiliskipulagsbreyting. Ef svo er ekki, þá göngum við til Arna Ýr Gunnarsdóttir, bæjarfulltrúi S-lista, beðum orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur, kannski bara aðeins að ítreka þennan spurningu sem að Fjóla Kristinsdóttir kom með áðan líka varðandi hvort þetta hafi verið kynnt, þar að segja grenndarkynning á, þetta er náttúrulega fjölgun þarna á og stækkun á hérna íbúðum sem eru þarna upp við næstu lóð, hvort að það hafi verið fyrir að takk. Takk fyrir Arna Ýr og Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista, beðum orðið. Forseti, bæjarfulltrúar, tilheyrendur, það kom fram í rauninni innan þetta að þetta væri það óverulega í rauninni breyting, hún hefði ekki áhrif á umhverfið það mikið umhverfið kring að það þyrfti ekki í rauninni að grenndarkynna, þannig að það var í rauninni mat nefndarinnar við þessa breytingu, hún væri það óverulega. Takk fyrir. Takk fyrir, Bragi. Fleiri hafa ekki kveðið sér hljóðs undir þessu öðru máli á dagskrá fundarins. Þá göngum við til atkvæða þeir sem eru því samþykk vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það þriðja mál á dagskrá fundarins, Ástjörn, deiliskipulagsbreyting, tillaga frá 34. fundi skipulagsnefndar frá 25. september síðastliðinn. Liður 3, Ástjörn 13, deiliskipulagsbreyting. Lögð er fram óveruleg breyting á deiliskipulagi fyrir lóðina Ástjörn 13. Breytingin felur í sér færslu og snúning á byggingarreit, bílaplan og aðkoma breytist lítillega, að öðru leyti gilda skilmálar gildandi deiliskipulags. Skipulagsnefnd telur að óverulega breyting á deiliskipulagi sé að ræða, þar sem einungis er verið að snúa byggingarreit. Fyrir liggur skuggavarpsgreining sem bendir til að mjög óverulega áhrif verði til við breytinguna. Skilmálar gildandi deiliskipulags breytast ekki. Skipulagsnefnd samþykki fyrir sitt leyti óverulega breyting á deiliskipulaginu og mælist til við bæjarstjórn Árborgar að hún samþykki deiliskipulagsbreytinguna í samræmi við aðra málsgrein 43. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Opna ég fyrir mælendaskrá, Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista, beðum orðið. Forseti, bæjarfulltrúar, tilheyrendur, já, bara þannig að það komi skýrt fram af því að nefndi tilheyrir óverulega breytingar að þá er rauninni bara þessi tilfærsla á reitnum, það er ekki verið að auka byggingamagn eða neitt að öðru leyti en það er verið að aðlaga bílastæðin það því líka til þess að bæta í rauninni, eða snúa því í rauninni betur í átt að þarna birtu og sól, þannig að þetta á að bæta í rauninni gæðin þeirra hortir á heildarreitin, það er alltaf mjög mikið af háum húsum í rauninni á þessum breyt, í rauninni bæði Austurhólunum og svo þarna núna í Ástjörninni, þannig að þetta taldum óverulega breyting út af því, en ekki neitt auka byggingamagn að ræða, þannig að það komið skýrt. Takk fyrir.
Takk fyrir þetta, Bragi. Eru fleiri sem vilja tjá sig undir þessum lið? Þriðja mál, Ástöð 13, Arna Ýr Gunnarsdóttir, bæjarfulltrúi S-listaður, beðum orðum. Forseti, svo sem í rauninni kannski ekki endilega athugasemdir við þessa deiliskipulagsbreytingu, þó mér finnst nú svona fljótt á litið gamla hugmyndin fallegri. Hún mun fallegri. Og ég vildi nú stundum að væri verið að hugsa meir fegurð á ýmsu, en það nú stundum praktikinn sem að verður ofan á, ber fegurinn og ofurliði, sem miður oft á tíðum. En það sem ég langaði kannski til að vekja athygli á þarna á þessu svæði, að sem ég finnst alveg rosalega mikil synd, en ég bara biðla til verktakans sem þarna störfum, að það þarna alveg ofboðslega fallegur gróður á þessu svæði. Og mér langar til að biðla til þeirra sem þarna að störfum að þeir nái að halda í eins mikinn gróður og kostur er. Að það bara alltaf að koma betur og betur ljós hvað gróður skiptir okkur miklu máli. Þetta bara andleg heilsa, þetta er bara það er hægt að telja endalaust upp af kostum við að hafa sem mestan gróður í umhverfinu okkar. Og þarna eru bara alveg ofboðslega falleg og gömul tré sem að veita mikið skjól og bara ánægju fyrir andan og það allt saman. Og ég vona að það verði hægt að bjarga þeim og það verði vandað til, af því að svo hefur því miður ekki verið nægilega gengið á eftir því að fjölbýlishúsalóðir séu skipulagðar og hafðar þannig að þær hafi aðdráttarafl að það sé þarna, hvað skal segja, fallega lóðir fyrir íbúa og bara upp á að fegra umhverfið og annað þvíumlegt. Við þurfum að vera duglegri við það, að gera kröfum slíkt í sveitarfélaginu. En ég svo sem kannski ger ekki endilega athugasemdir við þetta, þó mér finnist eldri tillagan, eins og ég segi án, fallegri, og það má svo sem alveg vekja athygli á því að það samt, það kemur fram á skuggavarpsmyndunum að það þarna skuggavarp á neðstu íbúðirnar í Austurhólum 10 á til dæmis í Snemmvors. Þannig að það alveg, þú veist, þetta hefur áhrif. En já, þetta var bara svona það sem ég vildi segja. Takk. Takk fyrir þetta, Arna Ýr. Forseti nú ekki almennt að tjá sig ræður sem hér eru fluttar, það eru innan marka, en ég tek undir hvert orð þarna. Það mætti gjarnan koma þessu áleiðis til verktakans, því að þetta mikil prýði af þessum trjám sem þarna eru. Og það sé nú sagt. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Ef svo ekki, að þá göngum við til atkvæða. Þeir sem eru þessu samþykkt, vinsamlega skeiði merki. Samþykkt samhljóða. Og þá förum við í 4. mál á dagskrá, kotleysa. Nýtt lóðablað. Tillaga frá 34. fundi skipulagsnefndar frá 25. september síðastliðinn liður 4, kotleysa. Í samræmi við lög skráningu og merkingu fasteigna nr. 6/2001 og reglugerð merki fasteigna nr. 160/2024 lögð fyrir skipulagsnefnd merkjalýsing fyrir jörðina kotleysu. Merkjalýsing unnin á Jóhönnu Sigurjónsdóttur hjá Eflu. Afmörkun kotleysu sýnir fram á stærð upp á 91,5 hektara í heild. Allir skráðir eigendur aðliggjandi jarða hafa skrifað undir lýsinguna til samþykkis afmörkun. Aðliggjandi jarðir eru Brautartunga, Keldnakot, Vestri Grund, Stokkseyri og Traðarholt meðfram Rannakoti. Merkjalýsing eftirfarandi. Afmörkun jarðarinnar samkvæmt landamerkjabréfi og landamerkjabók Árnessýslu, bréf nr. 147, blaðsíða 162-63, dagsett í maí 1886. Traðarholtstorfurnar í Stokkseyrahreppi eru þessi. 1. Úr Barnasetslækjarkjafti ræður bein stefna í vörðu í Vaðhólum og aftur frá henni í gráan stein fyrir ofan Grímsdæl
og frá henni í flóðkýl fyrir austan Grjótlækjartún og svo þaðan í jarðfastan stein á Sjóarbakka. Síðan ræður sjónhending í Bollasker sem fram í Brimgarði. 2 úr Barnaneslækjarkjafti ræður fyrst Barnaneslækur, þá Hörpuhólslækur allt upp í Leiðólstaðavatn. Síðan ræður lækurinn sem Topptalhóð upp á, beint vestur í Brattholtsvatni, en frá Segludrægi liggja mörkin fram í Glámu. Þaðan ræður Neslækur fram að Kirkjubrú, en frá henni sjónhending Andartjarnir út í Stokkseyramörk, en þau eru frá Brandhól, sjónhending Kotleysu eða Eldhúsið, þar í markavörðuna sem í Sjóarbakkanum austan Rauðárhól og liggja síðan austan á Langarifi beint fram í Brimgarð. Innan þessara téðu landamerkja liggur talsvert af landi jarðarinnar Kotleysu, sem virðist hafa verið byggð bæði úr Stokkseyrar og Traðarholts landi. Traðarholt á rétt til Selstöðu á Stokkseyrarmýri gegn Reiðingsristu í Blönduleir í Traðarholtsengjum og samkvæmt landskiptasamningi Traðarholtstorfunnar frá 25. júní 1933. Sjávarland, landamerki milli Kotleysu og Stokkseyrar frá landi Jóns Pálssonar sunnanverðu fram í Markavörðu og Hábakka og þaðan Langarif í Brimgarð. Landamerki milli Kotleysu og Ranakot frá landi Jóns Pálssonar sunnanverðu í stefnu á Búrfellsöxl, í Kálfstind í Grímsnesi sömu stefnu til suðurs í Markastein og Hábakka og þaðan í miðja Markarás sem út af innsta lóni, þaðan sömu stefnu í Olnbogalón norðanvert og þaðan fram í Brimgarð. Heimaland. Landamerki milli Kotleysu og Stokkseyrar úr götuflóðum sjónhending til austurs í stefnu á Markavörðu austur í Kotleysu vatn syðra eftir girðingu sem þar. Mörk til norðurs eru úr götuflóðum eftir háflæginu í Lambhaga milli Brautartungu og Kotleysu upp í skurð sem á milli Hoftúns og Kotleysu engja, upp í Króksgarð og ræður svo garðurinn mörkum milli Hoftúns upp í Andatjarnir. Landamerki milli Kotleysu og Keldnakots úr Andatjörnum eftir Ávituskurði austur í hinn mikla Ávituskurð eftir hinnum mikla Brattholtsmarkaskurði beina stefnu milli Brattholts og Kotleysu. Í Nesflóð og ráða svo Nesflóð mörkum milli Kotleysu og Traðarholtskots. Girðing ræður svo mörkum úr Nesflóðum fram Stelpuheiði í suður átt á móts við Leirflóð. Landamerki milli Kotleysu og Ranakots eftir áðurnefndri girðingu við Leirflóð og þaðan í klettin Stelpu í Stelpuheiði og niður Traðarholtsvatn austan við Steinboga. Skipulagsnefnd samþykki fyrir sitt leyti merkja lýsinguna fyrir Kotleysu og mælist til við bæjarstjórn og hún samþykki framlagða merkingu. Ég hygg að fundarmenn hafi gripið þetta allt saman en ég vil gjarnan biðja fundarmennum að slökkva á öllum hljóðmerkjum í samskiptamiðlatækjum en hér opna ég fyrir mælendaskrá. Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista ætlar að útskýra þennan texta. Nei, veistu hvað, það bara ekki hægt að útskýra þetta, en þarna náttúrulega bara heilmikil vinna búin að fara fram hjá henni við að ná utan þetta allt saman og það mikilvægast í þessu eru þetta og kom fram bara í skipulagsnefnd að það liggur fyrir gögn að aðliggjandi landi að þeir eru búin að samþykkja þetta líka, þannig að þetta liggur bara beinast við í raun að það sé hægt að ganga frá þessu þannig að þetta land sé bara rétt afmarkað. Þannig að við leggjum bara til að þetta sé samþykkt. Þetta var mjög góður lestur hjá þannig að við ætlum ekki að endurtaka hann. Takk fyrir þetta Bragi, eru fleiri sem vilja tjá sig Kotleysu. Ef svo ekki þá göngum við til atkvæða og þeir sem að samþykja þessa lýsingu sem hér fór fram að framan vinsamlegast gefi merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá förum við í 5. mál á dagskrá fundarins Norðurhólar 5, deiliskipulagsbreyting verslunar og þjónustulóðar og leikskóla. Tillagan frá 34. fundi skipulagsnefndar frá 25. september síðastliðinn liður 6, Norðurhólar 5, deiliskipulagsbreyting verslunar og þjónustulóðar og leikskóla. Lögð fram uppfærð tillaga vegna deiliskipulagsbreytingar fyrir lóðirnar Norðurhólar 3 og 5
eftir loka yfirferð Skipulagsstofnunar dagsett 7.9.2024 þar sem athugasemdir eru gerðar við að birta auglýsingu samþykkt breytingarinnar í B-deild stjórnartíðinda þar sem skipulagsmörk skarast við aðliggjandi deiliskipulög með vísan í grein 5.3.1 í skipulagsreglugerð. Fyrir liggur uppfærður uppdráttur með heildarafmörkun svæðis og hafa deiliskipulagsmörk gagnvart Björkustekk verið færð upp fyrir hringtorg við Suðurhóla, Björkustekk og Norðurhóla. Skipulagsnefnd samþykkir fyrir sitt leyti lagfærða skipulagstillögu og mælist til við bæjarstjórn Árborgar að fela skipulagsfulltrúa og auglýsa tillöguna í B-deild stjórnartíðinda. Þá leggur nefndin til að í framhaldinu fari að skoða þá skörun á deiliskipulögum sem eiga sér stað milli Björkustykkis og Gagnheiðar. Og hér eru fjölmörg fylgiskjöl með þessu, þá krefst til þess að maður skoði þau áður en maður ræður þessi svona mál, en ég opna fyrir mælendaskrá. Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi í D-lista, orðið. Forseti bæjarfulltrúar tilnefndur, já, við erum að taka þetta mál fyrir aftur þess að þarna kemur í ljós þarna eftir að deiliskipulagi skarast við önnur deiliskipulagi sem er á svæðinu og það hefur nú verið leiðrétt og farið í gegnum nefndina, þannig að nú ætti þetta geta afgreiðst og því að bæjarráð er nú búin að samþykkja að við getum boðið þessa lóð út, verslunar- og þjónustulóð, þannig að nú verður þetta að koma því á stað. En leið kemur í ljós þegar menn fara að skoða, það eru önnur deiliskipulag að skarast, nýtt eða svona tiltölulega nýlegt deilistafi fyrir Björkustekkin, þar sem Stekkjarskóli og fleiri eru skarast við gamalt deiliskipulag í Gagnheiði og það er rauninni það sem þarf á skoðunum í framhaldinu, þannig að þetta sést allar línur standist í þessu og er í rauninni bara mælt þess líka að bæjarstjórn taki þá undir það að fara í þá vinnu, þannig að deiliskipulagin sé rétt. Það eru leiti bara að leggja til þetta sem sagt. Takk fyrir. Takk fyrir, Bragi. Eru fleiri sem vilja tjá sig þessa uppfærðu tillögu að deiliskipulagsbreytingu? Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða, þau sem eru því samþykkt vinsamlega gefið merki. Samþykkt samhljóða og þá göngum við til 7. máls á dagskrá sem hér hefur áður verið rætt í bæjarstjórn. Það er Arnberg Wallis deiliskipulag lóðar. Tillaga frá 34. fundi skipulagsnefndar frá 25. september síðastliðinn liður 7 Arnberg Wallis og deiliskipulag lóðar. Lögð er fram tillaga að nýju eftir athugun Skipulagsstofnunar dagsett 9.9.2024 fyrir lóðina Arnberg á Selfossi. Skipulagsnefnd bendir á í yfirferð sinni að leggja þurfi fram mat á umhverfisáhrifum tillöguna til samræmis við grein 5.4 í skipulagsreglugerð með tilliti til sjónrænna áhrifa og mögulegra mengunar þvottastöðvar. Þá er bent á skörun í afmörkun deiliskipulags við deiliskipulag Fossnes frá 2007. Skipulagsnefnd samþykkir fyrir sitt leyti umhverfismat Ask arkitekta dagsett 18. september síðastliðinn og uppfærðan uppdrátt dagsett 18.9. síðastliðinn og mælist til við bæjarstjórn Árborgar að samþykkja uppfærðan uppdrátt Ask arkitekta auk umhverfismats og fela skipulagsfulltrúa að auglýsa niðurstöðu bæjarstjórnar samkvæmt 3. málsgrein 41. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og í B-deild stjórnartíðinda. Þá leggur nefndin til að í framhaldinu verði farið í að skoða þá skörun á aðliggjandi deiliskipulagi. Þessi vilja tjá sig við sem að gefið merki. Það er Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista sem biður orðið. Forseti bæjarfulltrúar tilnefndur, já, réttilega fylgja þessu, hérna kemur sama sem við erum að biðja að skipulagsnefnd er biður umhverfismats skýrslu sem búið er að gera það núna. Við tókum þetta mál fyrir ekki alllöngu síðan og samþykktum. En einnig skörun við eldra skipulag sem verður þá farið í að laga, nær í rauninni skipulag fyrir SS-lóð sem er þar, þá nær yfir rauninni þjóðveginn og þess að sem þarf þá að fara í að laga sem verður það gert í framhaldi. Öðru leyti bara leggjum við til að vera samþykkt og vonandi fyrir ólýsið þessa uppbyggingu sem allra fyrst. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Bragi. Þá hefur Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, beðið orðið. Forseti, bæjarfulltrúar, aðrir tilheyrendur, já, ég fagna þessu, ég
bæði þetta mál sem hér núna, Arnberg og Norðurhólar, ég satt hjá við síðustu afgreiðslu og ég bara ætla að hrósa Skipulagsstofnun og því að ég er mjög hlynnt í að við gætum okkar þarna á þessum stað sérstaklega þar sem Arnberg og ánægð með þessa skýrslu vegna þess að ég held að þetta sé flottur staður til þess að vera með bílaþvottastöð og ef ekkert á móti því, en mér finnst mjög mikilvægt að við vöndum okkur þar sem við erum hér með á sem að við erum að veiða í og ég held að skipti bara mjög miklu máli að við gætum ítrustu varkárni þegar kemur að bara gróðri og dýralífi og því sem að við erum að talandi gróðurinn hér áðan. Þannig að ég satt hjá við báðar afgreiðslu síðast en samþykkja báðar núna. Takk fyrir þetta, Fjóla Steindóra. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða þetta 7. mál á dagskrá þessa 45. fundar bæjarstjórnar Árborgar, kjörtímabili 2022-2026. Þeir sem eru þessu samþykk vinsælt gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá göngum við til 7. liðs á dagskrá fundarins, lántökur 2024, Selfossveitur. Bæjarstjórn Sveitarfélagsins Árborgar samþykkir hér með á fundi bæjarstjórnar að veita einfalda ábyrgð og veðsetja til tryggingar ábyrgðinni tekjur sínar í samræmi við hlutfall eignarhalds samanber heimild í 2. málsgrein 68. greinar og 2. málsgrein 69. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 til tryggingar láns Selfossveitna hjá Lánasjóði sveitarfélaga höfuðstól allt að 104 milljónum króna með lokagjalda þann 20. febrúar 2039 í samræmi við skilmála lánasamningi sem liggja fyrir á fundunum og sem bæjarstjórnin hefur kynnt sér. Ábyrgðin tekur til allra greiðslna sem og hvers kyns kostnaðar sem hlýst af vanskilum. Nær samþykki bæjarstjórnar jafnframt til undirritunar lánssamnings og að sveitarfélagi beri þær skyldur sem þar greinir. Er lánið tekið til að endur fjármagna afborganir eldri lána félagsins hjá lánasjóðnum sem felur í sér að vera verkefni sem hefur almenna efnahagslega þýðingu samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags lánasjóð sveitarfélag nr. 150/2006. Bæjarstjórn Árborgar skuldbindur hér með sveitarfélagið sem eiganda félagsins til að breyta ekki ákvæði samþykkta félagsins sem leggur hömlur á eignarhald af félaginu að því leyti að félagið megi ekki fara að neinu leyti til einkaaðila. Fari svo að sveitarfélagið selji eignarhlut sinn í félaginu til annarra opinbera aðila, skuldbindur sveitarfélagið sig til þess að jafnframt yfirtaki nýr eigandi á sig ábyrgð á láninu að sínum hluta. Jafnframt Braga Bjarnasyni bæjarstjóra kennitala 2504815359 veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess fyrir hönd sveitarfélagsins Árborgar að undirrita lánssamning við Lánasjóð sveitarfélaga samanber framangreint sem og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengjast lántöku þessari þar með talið beiðni útborgun láns. Og hér fylgja svo 2 skýringarskjöl með, en þetta er 7. mál á dagskrá, einhverjum sem vilja tjá sig, Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista, beðum orðið. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir tilnefnendur. Já, við erum að taka fyrir í þriðja pakkan á þessu ári, og jafnframt þann síðasta fyrir Selfossveitur í lántökum hjá lánasjóðnum. Er ræða 104 milljóna króna lán á 4,26% vöxtum, föstum, verðtryggðum því miður, þó við fögnum því að þeir eru lækkaðir stýrivextir í dag, þá hefur það ekki áhrif á hérna en við vonum að verðbólgan haldi áfram að fara niður. En þetta er sem sagt síðast í pakkin, þannig að ásamt næsta málið þar sem við tökum fyrir sveitarfélagið erum við að klára þá í rauninni að taka alltaf lánsfé sem við ætlum að taka á þessu ári sem er í heildina 1,3 milljarður. Þannig að svo réttu upplýsingar, annars bara leggjum til að við samþykkjum. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Bragi og Fjóla Steindóra Kristinsdóttir bæjarfulltrúi D-lista beðum orðið. Já, forseti bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Mér finnst bara mjög mikilvægt að koma fram í þessu samhengi að þetta er eingöngu lán til þess að greiða afborganir af lánum sem nú þegar hafa verið tekin.
Þetta er ekki ný lántaka í þeim skilningi, heldur er þetta eingöngu lán til þess að fjármagna afborganir þessa árs. Það er ekki verið að taka viðbótar lán. En auðvitað er sveitarfélagið með og fjármagn sem það hefði getað nýtt í þetta en það er eðlilegt að passa upp á að hafa handbært, nóga lausu handbæri fé, frekar heldur en að færi það að sleppa því að taka þetta lán. Þannig að ég styð þetta en það er mjög mikilvægt fyrir íbúa að átta sig á því að það er ekki ný lántaka heldur eingöngu verið að ný lántaka, jú þetta er auðvitað ný lántaka en það er verið að greiða upp afborganir þeirra lána sem nú þegar eru til staðar. Takk. Takk fyrir þetta Fjóla, stendur að fleiri sem vilja tjá sig. Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða þeir sem eru þessum lántökum eða endurfjármögnun eða hvað þetta kallast nú, samþykkt vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Þá er það 8. mál á dagskrá fundarins, það eru lántökur 2024, sveitarfélagið Árborg, eftirfarandi hér lagt fram, bæjarstjórn sveitarfélagsins Árborgar samþykki hér með á fundi bæjarstjórnar að taka lán hjá lánasjóði sveitarfélag að höfuðstól allt að 430 milljónir króna með loka gjalddaga þann 20. febrúar 2039 í samræmi við skilmála að lánasamningi sem liggja fyrir á fundunum og sem bæjarstjórnin hefur kynnt sér. Bæjarstjórn samþykkir að til tryggingar lánunum, höfuðstól uppgreiðslugjaldi auk vaxta, dráttarvaxta og kostnaðar standa tekjur sveitarfélagsins samanber heimild í 2. málsgrein 68. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011, nánar tiltekið útsvarstekjum sínum og framlögum til sveitarfélagsins úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Er láni tekið til endurfjármögnunar afborganar eldri lána sveitarfélagsins hjá lánasjóðnum sem felur í sér að vera verkefni sem hefur almenna efnahagslega þýðingu samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags lánasjóð sveitarfélag nr. 150/2006. Jafnframt er Braga Bjarnasyni bæjarstjóra kennitala 250481 5359 veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess fyrir hans sveitarfélagsins Árborgar að undirrita lánasamning við lánasjóð sveitarfélag samanber framangreint, sem og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengjast lántöku þessari, þar með talið beiðni útborgun láns. Hér í fylgiskjölum er líka útskýring á þessum lántökum en Bragi Bjarnason, ég opna fyrir mælendaskrá og Bragi Bjarnason bæjarfulltrúi D-lista, ef við beðum orðið. Forseti bæjarfundar tilnefndur. Já, þarna erum við að tala seinni hlutan í þessari lántöku hjá lánasjóðnum. Það eru 430 milljónir fyrir sveitarfélagið á sömu vaxtakjörum, 4,26 föstum verðtryggðum vöxtum út lánstíman og líkt að kom fram áðan þá er þetta lán einmitt eingöngu til þess að taka til í rauninni greiðslu afborgana af eldri lánum, heldur ekki fyrir nýjum fjárfestingum eða rekstur öðru, heldur bara eingöngu afborgun. Þannig við leggjum til að þetta verði samþykkt og þetta er líka síðasti í rauninni lánapakkin fyrir sveitarfélagið á þessu ári. Þá erum við búin að ganga frá því. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Bragi. Eru fleiri sem vilja tjá sig þetta 8. mál á dagskrá fundarins? Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða þeir sem eru samþykkt þessum lántökum vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er komið að 9. máli á dagskráni á þessum 45. fundi bæjarstjórnar Árborgar, viðauki við fjárhagsáætlun 2024. Þetta er viðauki nr. 6 á fundi 101. fundar bæjarráðs 27. september síðastliðinn, var tekin fyrir viðauki nr. 6 og eftirfarandi bókað. Bæjarráð leggur til við bæjarstjórn að samþykkja viðauka nr. 6 við fjárhagsáætlun sveitarfélagsins Árborgar 2024 vegna aukins kostnaðar í barnavernd. Áhrif viðaukans og rekstrarniðurstöðu samstæðu sveitarfélagsins Árborgar er aukinn kostnaður krónur 22 milljónir. Áhrif viðaukans og sveitarsjóð A-hluta er neikvæð krónur 22 milljónir og lækkar því rekstrarafgangur A-hluta í krónur 964 milljónir 395.000 krónur.
Áhrif viðaukans á samantekin A og B hluta er neikvæð 22 milljónir króna og lækkar rekstrarafgangur samantekin A og B hluta í krónur 59.711.000 krónur. Viðaukanum er mætt með lækkun á handbæru fé. Einhverju sem vilja tjá sig þetta mál, sem þetta gefur merki. Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista. Já, bara rétt. Forseti bæjarfulltrúar var tilnefndur. Málið hefur verið tekið til umfjöllunar í bæjarráði og fellur undir barnavernd sem trúnaðarmál, en leggjum náttúrulega bara til að þessi viðauki verið samþykktur, þannig að þetta sé að veita þá þjónustu vera að veita. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Bragi. Eru fleiri sem vilja tjá sig þennan viðauka sem hér var nefndur að framan, 9. mál á dagskráni, viðauka vegna aukins kostnaðar í barnavernd? Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða. Þeir sem eru því samþykk vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það 10. liðurinn á dagskrá fundarins, viðauki við fjárhagsáætlun 2024, þetta er viðauki númer 7. Á fundi 101. fundar bæjarráðs 27. september síðastliðinn var tekið fyrir viðauki númer 7 og eftirfarandi var bókað. Bæjarráð leggur til við bæjarstjórn að samþykkja viðauka númer 7 við fjárhagsáætlun Sveitarfélagsins Árborgar 2024 vegna útdeilingar og launapotti. Áhrif viðaukans á rekstrarniðurstöðu samstæðu Sveitarfélagsins Árborgar er engin aukin kostnaður. Áhrif viðaukans á sveitarsjóð A-hluta eru krónur 0 og er því rekstrarafgangur óbreyttur í A-hluta krónur 964.395.000. Áhrif viðaukans á samantekin A og B-hluta er krónur 0 og er því rekstrarafgangur samantekin A og B-hluta óbreyttur í krónum 59.711.000. Ekki þarf að mæta viðaukanum með lækkun og handbæru fé. Þeir sem vilja tjá sig þetta vinsamlegast gefið merki. Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista. Forseti bæjarfulltrúar var tilnefndur. Já, eins og kom fram í inngangi er ekki að ræða í rauninni aukni að hefur ekki áhrif á handbært fé á sveitarfélaginu, því við erum í rauninni að færa á milli og forstöðumenn hafa þarna skilað inn í rauninni gögnum til þess að fá inn á sína deild, og í gögnunum sem bæjarfulltrúar hafa þá sjáum við svona hvernig þessu er skipt, og þetta er semst fyrri hluti ársins, þetta er út maí og síðan verður rauninni tekin aftur við ekki lokast það sem er verið að taka seinni hluta ársins, þannig að það komi fram. En öðru leyti bara leggjum við til að verði samþykktur. Takk. Takk fyrir þetta, Bragi. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Þennan viðauka, ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða. Þeir sem eru því samþykk vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er komið að 11. máli á dagskrá fundarins, það er úrgangsþjónusta Árborg. Væntanlega í sveitarfélaginu Árborg, söfnun og vinnsla úrgangs fyrir heimili, stofnanir og gámastöð. Þjónustusamningu við íslenska gámafélög úrgangsþjónustu fyrir Árborg. Lagt er til við bæjarstjórn að samþykkja samninginn og hér er í fylgiskjali með þjónustusamningurinn og ég ætla mér nú ekki að þylja hann allan upp, en ég ætla að opna fyrir mælendaskrá og þeir sem að vilja tjá sig geta gefið mig merki. Já, Bragi Bjarnason, fulltrúi D-lista. Já, forseti bæjarfulltrúar var tilnefndur. Já, það var farið í útboð fyrr á árinu og lægst bjóðandi var íslenska gámafélagið og nú er búið að ganga frá samningnum og þetta fellur þetta svo sem eins og kemur fram í gögnunum, þá er gildissviðið, það er söfnun úrgangs úr ílátum við heimili og stofnanir, söfnun úrgangs úr gámum sem staðsettir eru á söfnunarstöð og söfnun úrgangs úr ílátum sem staðsettir eru við grenndarstöðar og svo leig á gámum fyrir söfnunarstöð. Þeir voru mjög nálægt áætlun lægstbjóðandi sem er bara ánægjulegt fyrir sveitarfélagið og það var hægt svona aðlaga í rauninni nýtt útboð að því sem kannski hefði mátt betur fara í eldra útboði, þannig að ég heldur séum bara að gera mjög góðan samning og þeir hafa hafið þjónustu. Þannig að ég ætla ekki að
fara svo dýpra í hérna samningin, bara leggjum til að hann verði samþykktur. Bara mjög ánægilegt að þetta útboð fari svona í rauninni vel fyrir sveitarfélagið, því að við höfum þetta öðru sem hafa orðið fyrir miklum hækkunum í þessum útboðum. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Bragi. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Arnar Freyr Ólafsson, bæjarfulltrúi í B-lista, beðum orðið. Já, virðulegi forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Ég las nú í gegnum þennan samning sem er síður en svo skemmtileg lesning, en engu að síður að þá sem kjörum fulltrúi, þetta ber manni að fara í gegnum það sem maður er að samþykkja er að hafna. En ég áttaði mig ekki alveg á, vissulega lá þarna fyrir vísitöluhækkun á mismunandi gjaldaliðum og slíkt, en ég kom hvergi frá auga á einingaverð og ég bara minnst þess ekki að hafa séð þau. Ég kannski misminni mig og skal ég kalla því eftir leiðréttingu ef að það hefur komið fyrir augum mín, en að fara að samþykkja samning án einingaverða er náttúrulega svolítið erfitt í rauninni. Þannig að það væri kannski athyglisvert að fá að vita hver voru einingaverðin sem að liggja til grundvallar á samning. Takk fyrir þetta Arnar Freyr. Eru fleiri sem vilja tjá sig þetta? Væntanlega verið að fletta þessu eitthvað upp. Þessari spurningu Arnars Freyrs. Gefa því augnabliks svigrúm. Innboðsglöðum. Já. Kemur fram þar að við fáum bara heildarupphæðina fyrir innboðið kynnt. Já. Það er sem sagt, einingaverðin er ekki hér tiltæk. Þau eru ekki tiltæk. Eru fleiri sem vilja tjá sig þetta mál? Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða þennan samning úrgangsþjónustu við sveitarfélagið Árborg eftir útboð sem fram fór, söfnun og vinnsla úrgangs fyrir heimili, stofnanir og gámastöð í sveitarfélaginu Árborg. Þeir sem eru því samþykk vinsamlegast gefið merki. Þeir sem eru á móti, það er samþykkt með 5 atkvæðum bæjarfulltrúa D-lista, 1 atkvæði varabæjarfulltrúa A-lista, 2 atkvæðum bæjarfulltrúa S-lista. Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, situr hjá og 2 bæjarfulltrúar B-lista situr hjá. Þá er, við skulum þetta er fyrir opnum tjöldum fundurinn, þannig að við höfum þetta, ef þú ert með upplýsingar þetta, að þá ætla ég að gefa þér orðið. Þetta er bara til upplýsingar fyrir bæjarfulltrúa hér og Axel Sigurðsson varabæjarfulltrúi A-lista ætlar að koma hér og upplýsa þær einingatölur sem hér var spurt Þannig að það er ekki, ok. Allt í lagi, þá höldum við áfram fundunum. Næst er 12. mál á dagskrá fundarins. Það er fundartími bæjarstjórnar Árborgar kjörtímabili 2022 til 2026 og venju samkvæmt hefði fundur átt að fara fram miðvikudaginn 16. október. En hér leggur forseti til að fundurinn verði 23. október, þar sé viku seinna og ástæðan er náttúrulega fyrst og fremst svo að það stóð til að það yrði vinnufundur bæjarstjórnar Árborgar á þessum degi en sem að breytist svo þannig að hann færðist fram og þetta var komið inn í umferðina þannig að við höldum okkur við þetta auk þess sem að 2 bæjarfulltrúar eru forfallaðir þennan tiltekna dag líka ofan á það. Þannig að forseti leggur það til að
að næsti fundur verður 23. október, miðvikudag. Einhverjir sem vilja tjá sig þetta? Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða. Þeir sem eru því samþykk vinsælast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Þá er komið að fundargerðum. Það er 13. mál á dagskrá, ungmennaráð, 5. fundur haldinn 27. ágúst. Býttu nú við, er þetta 2 fundir, já. Nei, það er nú væntanlega ekki, en það eru 2 dagsetningar hérna inni sem er eitthvað dularfullt, en það er sem sagt ungmennaráð og það er að ræða hér, bjóða hér upp á umræður þá fundargerð. Einhvers vilja tjá sig fundargerð ungmennaráðs. Ef svo er ekki, þá förum við í 14. mál á dagskrá eigna- og veitunefnd, 33. fundur haldinn 27. ágúst. Einhvers vilja tjá sig þá fundargerð. Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista. Þeir óska eftir að taka til máls. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Ég kem hérna undir eigna- og veitunefndarfundi. Langaði bara að vekja athygli á rekstrar yfirliti hérna fyrir 7. júní niður á deildir. Í rauninu svona 6 mánaða, er þetta ekki rétt skilja á mér, Sveinn? Mér langaði til þess að það eru litlu hlutirnir, eða jafnvel stóru sem við þurfum að draga fram og gleðjast yfir. Mér finnst það afar ánægjulegt og var að lesa í gegnum frávik og langaði bara til þess að draga þetta fram til þess að hrósa starfsmönnum og hrósa þeim sem koma að þessari vinnu, því að eins og við vitum öll að þá er bara búið að vera erfitt og það er alltaf erfitt þegar þarf að skera niður og finna lausnir og leita leiða til þess að draga saman. Það er miklu skemmtilega þegar hægt er að bæta í og mér langaði sérstaklega til þess að draga þetta fram að því ég er ekki á neinum þessum fundum og ekki inn í þessum nefndum að við þurfum að klappa fyrir þessu og fagna allavega inn í okkur. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Fjóla Steindóra. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Ef svo er ekki, þá göngum við til 15. liðar á dagskrá fundarins sem er skipulagsnefnd, 33. fundur haldinn 28. ágúst síðastliðinn. Einhverjir sem vilja tjá sig þá fundargerð? Og ef svo er ekki, þá förum við í 16. lið á dagskrá fundarins sem er bæjarráð, 98. fundur haldinn 5. september síðastliðinn. Einhverjir sem vilja tjá sig þá fundargerð? Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista. Biðjum orðið. Já, forseti, ég ætla svona rétta bara svona til nánar upplýsingar og vekja athygli á máli númer 2 og 1. Svona í framhaldinu var rætt rekstur skólamónitor sem hafa verið aðeins til umræðu hjá okkur í sumar og sviðsstjóri í fjölskyldu sem kom inn ásamt til að fara yfir minnisblað sem bæjarráð hafði beðið fyrir í sumar og fór yfir bara hvernig hefði gengið í rauninni með eina af þeim aðgerðum sem hafa farið í að sameina í rauninni mötuneyti eða nýta sem stóru mötuneyttöflu til að elda fyrir til dæmis leikskóla og aðra stofnanir. Framkom þar að það hefði gengið svona heilt yfir vel, það er að skila hagræðingu upp að svona þegar allt er talið í 52 milljónir svona fyrsta ári. En einnig komu fram með svona ákveðnar tillögur hvernig við viljum í rauninni bæði bæta upp á halda í gæðin og gera þetta í rauninni svona samræma betur í rauninni á milli skóla. Þannig að það voru tillögur sem bæjarráð samþykkir og þau myndu vinna áfram. Einnig var tekið fyrir á þessu sama fundi mál nummer 1, 7 rekstrarreglur fyrir 7 mánuðina sem er bara ánægjulegt að við séum að halda, langflesta deildir að halda sér undir áætlun sem er ánægjulegt að séum að standa vel og þrátt fyrir rauninni góða sölu sem var á árinu að ef hún er tekin frá, því oft hefur við rætt þannig að horfa á reksturinn án þessar tekjur af því að þá vorum við samt í rauninni á þeim tímapunkti í rauninni betri heldur en áætlun gerir ráð fyrir, þannig að bara hrós til allra fyrir það. En svo mikið að fara dýpra í það, annars bara, vildi við ekki athygli á þessum 2 málum. Takk fyrir. Takk fyrir, Bragi.
Þá er komið að 17. máli á dagskrá fundarins, 99. fundur bæjarráðs, haldinn 12. september síðastliðinn og ég opna fyrir fyrirgjöf. Já, við erum hérna í 16. liðnum bæjarráð 98. fundur og Arna Ýr Gunnarsdóttir bæjarfulltrúi S-listar beðið málið. Þetta er smá misskilningur og forseta fyrirgefið. Forseti, já, mér langaði aðeins að koma hérna upp undir lið 2 í fundagerð bæjarráðs 98. fundi þar sem var verið að fjalla eins og bæjarfulltrúi og bæjarstjóri Bragi kom inn á hérna áðan rekstur skólamötuneita og það var verið að ræða þetta minnisblað sem að hafði verið óskað eftir í kjölfar mikillar umræðu sem að varð mat eða þar segja, já, fæði sem var framreitt þá sérstaklega hér í einum leikskóla. Það var svona uppspretta umræðunar sem að var miður að það var svona mikil óánægja hjá mörgum með matinn sem að þar var í þeim leikskóla sem þar var framreittur og það var aðleitt að svona mál komi upp og svona viljum við helst ekki að komi upp af því að það skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli að við vöndum til og að sá matur og það fæði sem við erum að bjóða upp á í leik- og grunnskólum og í dagdvölunum okkar og hérna það sem að okkar svona mikilvægu og viðkvæmu hópar eru að fá hérna framreiddan mat að þar eigum við náttúrulega ekkert að slá slöku við þar sem þegar kemur að faglegheitum og góðri næringu og ég fagna þessari vinnu sem að fór af stað og það var margt gott sem að ég held að hafa komið út úr þessari samantekt sem var gerð á hérna og þessari svona ákveðnu kortlagn á hérna hvernig hlutunum er háttað. Það er margt hægt að bæta, það er margt sem við getum gert betur og ég held að skipti rosalega miklu máli að bæjaryfirvöld og að stjórnendur og náttúrulega bara allt starfsfólk sem er að vinna innan skólamötuneytanna okkar og þeirra það sem er verið að búa til og framreiða mat fyrir okkar stofnanir að við hlúum vel að þessari starfsemi, að við styðjum vel við baki á þessari mikilvægu þjónustu og að við eflum samstarf á milli aðila því það er margt vel gert og það eru líka mismunandi styrkleikar á mismunandi stöðum og mismunandi þekking og það er eins og ég segi við verðum að standa okkur vel þegar kemur að þessu. Þetta skiptir miklu máli þegar að er að ræða svo að þetta sé góð næring sem við erum að bjóða upp á og hérna hjálpi fólki að komast vel í gegnum daginn og eitthvað sem hægt er að byggja á. Þannig að ég hérna í rauninni bind miklar vonir við að það verði hérna við munum bæta úr á næstunni og gera þessa vinnu betri og hlúum sem best að þessum málaflokki, þar að segja bara þessu fæði og sem við erum að bjóða upp á hérna í sveitarfélaginu. Takk. Takk fyrir þetta. Arna, við erum ennþá í 16. máli þar sem bæjarráð 98. fundur haldinn 5. september síðastliðinn til umræðu eða fundargerð þess fundar. Arnar Freyr Ólafsson, bæjarfulltrúi B-lista, beðið orðið. Já, virðulegur forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Máli stendur mér kannski aðeins nærri, það er nú ekki af augljósum ástæðum en einhvað síður að þá var ég nú vert í 10 ár og það var ákveðin stefna sem að ég keyrði eftir og hún var afar farsæl og
auðvitað verða alltaf til frávik þegar verða að elda og reiða fram mat, en það er hægt að hafa að leiðarljósi mjög einfalda stefnu og það er ferskt inn og það fer ferskt út. Ef þú tekur ferskan mat inn í eldhúsin og eldar hann og berð hann fram, þá ber það með sér að hann er lítið unnin, það er að segja, það er bara, hann er handeraður í eitt skipti og svo er reiddur fram og það kallast fersk matvara. Ég held að það væri athyglisvert að reyna að tilengja sér þetta, vegna þess að yfirleitt þegar þetta fer illa, að þá er verið að kaupa mikið af unninni matvöru og eldana á skömmum tíma og það er væntanlega til þess að spara launakostnað eða spara sér tíma innan eldhússins og það þarf þá líka, ef að maður ætlar að setja sér metnaðarfulla stefnu í máltíðum í þessum eldhúsum, að þá þarf að taka tillit til þess. Þannig að þetta kemur ekkert að sjálfu sér ef að fólk er undirmannað með knappan kost í innkaupum, að þá fer þetta venjulega á sömu leið. Það er að segja að það er keyptur ódýr matur sem að kostar þá lítið að vinna og reiða fram. Þannig að þegar við erum að fara að setja okkur metnaðarfull markmið í að fæða börnin okkar í skólum sveitarfélagsins, að þá skulum við líka gera okkur grein fyrir því að það kostar, en það kostar samt ekki nærri því jafn mikið eins og það sem að kann að gera svo síðar ef að óhollu matur er reiddur fram og mögulega langtíma áhrif verða verri heldur en það að kostnaðins betur til og vanda betur til verka. Þannig að maður skal hafa þetta svolítið að leiðarljósi þegar maður er að ræða um mat og matvæli og hvernig við stefnu við ætlum okkur að setja í þessum málum. Takk. Takk fyrir þetta, Arnar Freyr. Þá erum við ennþá hér í 16. máli á dagskrá fundarins, bæjarráð 98. fundur. Er einhver fleiri sem vilja tjá sig undir þeirri fundargerð? Ef svo er ekki, þá förum við í 17. mál á dagskrá fundarins sem er bæjarráð 99. fundur. Haldinn 12. september síðastliðinn. Ég opna fyrir mælendaskrá, einhverju vilja tjá sig. Bæjarfulltrúinn Bragi Bjarnason við biðjum orðið, bæjarfulltrúi D-lista. Forseti bæjarfullar tilheyrendur, bara svona rétt að vekja athygli á, við tókum fyrir þetta í máli nr. 4, þá tókum við fyrir niðurstöðu á útboð á nokkrum lóðum sem eru svona, við höfum í daglegu tali kallað þetta þéttingarlóðir, sem eru þarna voru 3 lóðir á Selfossi og 4 á Eyrarbakka. Hefðum auðvitað vilja að fá tilboð í þær allar en fengum ekki og þær eru þá til núna hjá sveitarfélaginu upp í hillu fyrir þetta verð ef einhver af áhugaði að byggja, en við fengum mjög gott verð fyrir þarna eina lóðina og búið að gera kaupsamningu það, en því miður var kannski eins og einhverju myndi segja fyrirsjáanlegt að það var fallið frá hinu en þær lóðir eru þá upp í hillu hjá okkur líka. Þannig að sveitarfélagið á þá í rauninni einbýlishúsalóðir fyrir áhugasama til að byggja og vill bara vekja athygli á því, en auðvitað er ánægjulegt að við náðum þá allavega þessari sölu með ágætis yfirverði og 77% yfir áætluðu lágmarksverði. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Bragi. Þá er Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, biðjum orðið. Já, forseti og bæjarfulltrúar, tilheyrendur, ég er bara með eina spurningu varðandi þessar niðurstöður. Það er það er svona fyrirsjáanlegt kannski að fólk mitt bakki út og bíði og taki svo úr hillunni. Það varðar ekki það, heldur varðar það að það voru 3 aðilar sem buðu í Lágengi, þannig að Lágengi er farinn. Mig langar að spyrja hvernig eru næstu skref hjá þeim aðilar sem keypti þar. Fer hann núna af stað með eitthvað sem gæti verið stoppað í grenndarkynningu? Hvernig fer þetta í grenndarkynningu eftir að viðkomandi kemur bara með lóðir eða
eða þá teikningu sem viðkomandi ætlar að fara að byggja, hvernig eru næstu skref, þú veist, fer þetta á einhverju tímapunkti í grenndarkynningu og eru íbúarnir á næstu lóðum, koma þeir að einhverju næstu skrefum. Takk fyrir þetta Fjóla Steindóra, það var Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-listar biður orðið. Forseti bæjarfulltrúar og tilnefnendur. Já, það var í rauninni kannski ástæðan fyrir því að áður en að fara í þetta útboð var í rauninni klárað að deiliskipuleggja allar þessar lóðir og sumstæðurinn eru að tala gömul hverfiðeðlilega, það voru teknar og við erum búin að taka þau öll fyrir hérna í bæjarstjórn, þannig að það var kannski verið að aðlaga heila götu í rauninni eða hverfi eftir hvað við á og þá var þessi lóð þessar lóðir settar þar inni, þannig að nú er til samþykkt deiliskipulag fyrir allar þessar lóðir. Þannig að viðkomandi sem keypti þessa lóð, tilteknu lóð, hann er nú bara með ákveðnar, það eru bara ákveðnar heimildir og skilgreiningar í deiliskipulag sem hann fylgir eins og annars staðar, þannig að það þarf ekki að grendarkynna í rauninni teikningu sem fellur að deiliskipulaginu. Íbúar fengu í rauninni tækifæri til að koma með athugasemdir í deiliskipulagsferlinu og þar að leiðandi bara, já, fer það bara eðlilega gangi í gegnum stjórnsýsluna í rauninni og hjá byggingarfulltrúa nú þegar hann byrjar vonandi bara að byggja. Takk fyrir. Takk fyrir Bragi, eru fleiri sem vilja tjá sig undir þessum 17. lið, bæjarráð 99. fundur, haldinn 12. september síðastliðinn. Ef svo er ekki, þá förum við í 18. liðinn á dagskrá sem er menningarnefnd 7. fundur, haldinn 10. september. Einhverjir sem vilja tjá sig þá fundargerð? Ef svo er ekki, Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi D-listar, biður orðið. Forseti, bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla að vera óska ykkur til hamingju með það, nú sé komin farin að stað október, menningarmánuðurinn mikli, en á sama tíma ætla ég að vera drepleiðileg núna og spá aðeins í þessum fundum. Mér langar ótrúlega mikið að kalla eftir kostnaði funda, bara heilt yfir, menningarnefnd og öðrum, af því að við erum alltaf að reyna að horfa í allt. Við erum alltaf að horfa í allan kostnað gagnvart íbúunum og þess áttar og að því að nú erum við á þessum stað sem við erum, að við eigum í rauninni enga peningu, maður les þessa fundagerð þá erum við að sinja náttúrulega öllum eðlilega og sem er bara ekki nein skemmti dagskrá fyrir þá sem sitja þann fund, væntanlega ekki frekar en bara við sem situm og höfum sitið í bæjarstjórn þekkjum vel og ég er ekki að reyna að vera leiðileg gagnvart einum en einum persónulega. Mér hefur fundist það í svolítinn tíma að við ættum tímabundið að leggja niður nokkra nefndir bara til þess að mæta þessum erfiða skafli sem við erum að fara í gegnum og þar eru til dæmis eins og menningarnefnd og almannavarnanefndin og mögulega umhverfisnefndin. Bara tímabundið gæti menningarnefnd farið undir bæjarráð sem fundar einu sinni í viku, ég sit ekki þar, en þar situr bara flott fólk eins og í menningarnefndinni eða umhverfisnefndinni eða almannavarnanefndinni, þannig að ég kasta þessu fram, hvort að það sé eitthvað sem við getum skoðað sem tillögu að sparnaði að gera þetta með einhverjum öðrum hætti. Þarna er frábært starfsfólk sem ég treysti fullkomlega eins og í öllum sviðsstjórum og öllu starfsfólki sveitarfélagsins til að taka ákvarðanir og kalla til aðila ef eitthvað er mjög brýnt, en með þess er ég ekki að segja að mér finnst eitthvað ekki eins og það að vera, heldur ég bara að horfa á það hvernig getum við fundið leiðir og leita lausna til þess að spara. Takk. Já, takk fyrir þetta Fjóla Steindóra, eru fleiri sem vilja tjá sig undir þessari fundargerð. Ef svo er ekki, þá förum við í 19. lið á dagskrá, fræðslu og frístundanefnd, 14. fundur haldinn 11. september síðastliðinn, Brynhildur Jónsdóttir, bæjarfulltrúi D-listar, biður orðið. Já, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur, forseti. Ég kem undir liðnum, undir fræðslunefnd og vil kannski sérstaklega taka mál númer 5, það er fræðsludagur fjölskyldusvið sem var haldinn
20. ágúst en þar voru þátttakendur allt starfsfólk fjölskyldusviðs sem vinnur með börnum, alls 650 manns og þar var farið þá leið sem að það var, það voru í rauninni starfsfólk skólana og fjölskyldusvið sem var með erindi og undir þessu eru tvö skjöld sem hægt að sjá, bæði erindin sem voru haldin. Einnig vil ég líka nefna að liður númer liður númer 12, það er innritun í frístundaheimili Árborgar. Það gekk mun betur að ráða inn fólk þannig að innritun gekk hraðar. Þannig að það voru ekki eins og gerðist í fyrra haust að þá þurfti fólk að bíða þangað til að það væri búið ráðinn. Þannig að það var svona kannski bara jákvætt í því. Takk. Takk fyrir þetta, Brynhildur. Það eru fleiri sem vilja tjá sig hér undir fræðslu og frístundanefnd 14. fundi. Haldinn 11. september síðastliðinn. Ef svo er ekki, þá förum við í 20. málið á dagskrá fundarins að velferðarnefnd. 11. fundur haldinn 12. september síðastliðinn. Helga Lind Pálsdóttir, bæjarfulltrúi í D-lista, biður um orðið. Forseti, bæjarfulltrúi og aðrir áheyrendur. Mig langar bara rétt að koma upp og segja hvað við tókum fyrir til umræðu á þessum fundi átak gegn ofbeldi í ljósi þeirrar ofbeldisöldu sem er í samfélaginu og svona leiðilegra frétta og erfiðra frétta sem er í gangi. Mér langaði raun og veru bara að koma inn upp og hrósa starfsfólki sveitarfélagsins og velferðarþjónustunnar og fræðsluþjónustunnar og frístundaþjónustunnar hvað þau hafa virkilega tekið höndum saman og eru að vinna eins og þau geta í að fræða, móta aðgerðir, koma með lausnir. Þannig að við erum í sveitarfélaginu virkilega að skoða þessi mál og viljum finna lausnir til þess að vinna að bættum hag ungmenna í sveitarfélaginu okkar. Takk fyrir þetta, Helga Lind. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Afsakið. Fleiri sem vilja tjá sig undir velferðarnefnd 11. fundi. Ef svo er ekki, þá förum við í 21. lið á fundurum bæjarráð 100. fundur haldinn 19. september síðastliðinn. Opna fyrir mælendaskrá Sveinn Ægir Birgisson, bæjarfulltrúi í D-lista, biður um orðið. Forseti, það eru 2 mál sem ég vil tala um á þessum fundi. Það er annars vegar 2 að minnir frá Brunavörnum, þar sem við erum að spyrja um kostnaðarskiptingu og mér langaði bara að hvetja bæjarfulltrúa til að kynna sér þetta mál. Það hafa farið fram líka vinnufundir sett innan héraðsnefndar þetta mál og verið rætt til að undirbúa haustfundin. Það er viðbúið að þetta verður svolítið átakamál á haustfundi héraðsnefndar. Maður hélt nú að átakamálinu væri að fara að liðna þar en það kemur bara nýtt og við þurfum að kynna okkur svolítið þessi mál, standa vörð þá fjármuni sem við erum að greiða fyrir þessa þjónustu. Við séum kannski ekki að fara að mér langar að segja niðurgreiða þjónustu fyrir uppsveitir og við þurfum að vera á einni línu að bæjarfulltrúar kynni sér þetta vel og við þurfum að fara einhuga inn á þennan fund, öll sem eitt, allir okkar fulltrúar og tala fyrir sveitarfélaginu og þær sterku og Brunavarnir eru náttúrulega, það eru allir saman að vilja halda Brunavörnum, það er bara spurning þessa kostnaðarskiptingu og það var á þessum fundi köstuðu fram fulltrúar úr ákveðnu sveitarfélagi fram kostnaði þeirra íbúa miðað við höfðatölu íbúa sem kannski ekki sambærilegt og þetta verður líka að horfa á fasteignagjöldin sem koma að þessu að hvetja bara bæjarfulltrúa eindregið til að kynna sér þetta mál vel fyrir haustfundi sem er þriðjudaginn 15. október og Hótel Geysi. Svo er annað mál sem er langur að koma inn og það er varðandi styrkbeiðni kvennaathvarfsins. Mjög mikilvæg starfsemi sem eru að eiga þar og því miður þurfum við stundum að senda skjólstæðingar þangað eða skjólstæðingar íbúar hafa leitað þangað sem eru skjólstæðingar athvarfsins
og bæjar ákveðs að vísa þessu til fjárhagsáætlunargerðar eða þannig og þetta er svona við höfum ekki tekið vel í aðra styrkbeinu, við höfum beint annað en þetta er kannski svona, við vorum sammála einhuga í bæjar þetta að þarna er kannski eitthvað sem við þurfum ekki ráð fyrir í áætlunum til að styrkja út af þarna eru skjólstæðingar leita sem eru íbúar og við erum ekki með neitt athvarf hér í okkar sveitarfélagi að taka við þessu að langaði bara að koma aðeins inn á það líka en takk. Takk fyrir þetta Sveinn Ægir. Við erum að ræða 100. fund bæjarráðs Árborgar sem var haldið 19. september síðastliðinn. Fundagerðin og þeim fundi og eftir orðinu hefur óskað Fjóla Steindóra Kristinsdóttir bæjarfulltrúi Dýrlista. Forseti, bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Langaði bara rétt að koma hérna upp til þess að taka undir orð Sveins Ægirs varðandi lið 2 í bæjarráði. En mér langaði líka þá að beina þið til bæjarfulltrúa að skoða, horfa á lögin. En þar kemur fram að markmið laganna er að vernda líf og heilsu manna, eignir og umhverfi. Þannig að út frá þeim breytingum sem er að biðjum að við skoðum, ég er ekki að segja að það verði ekki farið í að skoða þetta eitthvað og horfa á þetta bara með opnum huga, en þá verðum við alltaf að horfa á að við séum að framkvæma þetta í anda lagana og þau eru líf, eignir og umhverfi. Takk. Takk fyrir þetta Fjóla Steindóra. Eru fleiri sem vilja tjá sig undir þessum lið? Ef svo er ekki, þá göngum við til 22. máls að þessum 45. fundi bæjarstjórnar Árborgar og þar er fundagerð bæjarráðs 101. fundur haldinn 27. september síðastliðinn og jafnframt síðasta málið og dagskrá. Ég opna fyrir mælendaskrá og einhverju vilja tjá sig. Ef svo er ekki, þá hefur dagskrá fundarins verið tæmd og minni á að næsti fundur bæjarstjórnar Árborgar verður viku síðar en upphaflega var áætlað, miðvikudaginn 23. október, en dagskráin er tæmd. Þakka góða fundarsetu og gott fundarhljóð og segi fundi slitið.